Avuxeni vamakwerhu kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina eka sonto leyi ya kuta ka moya lowo kwetsima, sonto leya birthday ku velekiwa ka kereke ya Xikreste emisaveni. Ndzi navela ku vulavula na n'wina hi ku hlaya rito ra Xikwembu eka mintirho ya vaapostola Acts chapter 2 hi hlaya kona verse 17 na 18. Mintirho 2 hi hlaya verses 17 na 18. Takuta ka moya lowo kwetsima. Kute loko siku ra Pentecosta ri fikile, vadyondzisiwa hinkwavo a va hlengetanile exivandleni xi ri xin'we. 17. Xikwembu xi ri, hi masiku ya makumu ndzi ta chela moya wa mina ehenhla ka vanhu hinkwavo. Vana va n'wina va xinuna ni va xisati va ta vhumba. Vana va n'wina va majaha va ta vona swivono. Lavo dyuhala va n'wina va ta lorha milorho. Ina, hambi ma ri malandza ya n'wina ya xinuna ni ya xisati, eminkarhini yoleyo ndzi ta chela moya wa mina kutani ma ta vula rito. Leri i rito ra Hosi Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Amen. Vamakwerhu, ndzi navela namuntlha ku vulavula na n'wina hi timhaka leti nga humelela hi Pentecosta, siku ku nga ta moya lowo kwetsima. Kahle no lava ku vulavula hi sermon ya Petro leyi a nga yi chumayela kumbe a nga yi dyondzisa hi siku leriya. Timhaka leti ta sermon leyi hi leti sukelaka ka chapter 2 verse 14 ti ya helela eka 41. Eka sermoni ya Petro ku na swilo swa ntsevu 6 ya swilo leswi ni nga swi languta, ni nga swi xiyaxiya, ni vona wonge ni nga vulavula hi swona emixweni wa siku ra namuntlha. 1. Petro u chumayela kumbe ku dyondzisa to unbelievers, eka vanhu lava a va nga pfumeli eka Yesu Kreste. Mi ta tsundzuka leswaku the mandate leyi va nga nyikiwa yona hi Yesu Kreste loko a nga si tlhandlukele etilweni, rito ra ku hetelela leri Yesu a nga ri vula loko a nga si tlhandluka etilweni, u te fambani ha kona mi ya chumayela rito ra Xikwembu eka vanhu hinkwavo, to all, go and preach to all the nations. So now Petro u chumayela rito ra Xikwembu eka vanhu lava nga si tshamaka va twa hi timhaka ta ka Yesu Kreste, vanhu lava a va nga ri vapfumeri eka Yesu Kreste. Hi ku vona leswi, ni vone swi fanerile, ni vone swi twisiseka leswaku hikokwalaho ka yini Petro a yima a chumayela rito ra Xikwembu eka vanhu lava nga pfumeliki, eka vanhu lava a nga ta ka a nga vi comfortable ku vulavula na vona, vanhu lava swi nga ta swi nga vi simple ku vulavula na vona, hikuva a hi vona lava yena na a pfumelaka eka Yesu Kreste xikan'we na vona. Leswi hi dyondzisa leswaku the church's primary task is to follow the example of Peter, to go out and preach to the streets and preach the gospel to people who are not already saved. A swo lava hi chumayelana ntsena hina hi nga le ndzeni ka kereke, hi tshame kwalano soto yin'wana na yin'wana hina hi hlanganaka, hi tivanaka, hi vonanaka, kambe swi lava hi humela ehandle hi ya chumayela na vanhu van'wanyana lava va nga si tshamaka va twa rito ra Xikwembu. Xa vumbirhi, he quotes extensively from the Old Testament. Loko mo hi hlaya kahle chapter leyi, mi ta swi vona leswaku u khote Psalm 62, a khota na Joel chapter 2 verse 28.
loko ku ri leswaku Petro a chumayela sermon ya yena eka vanhu lava nga pfumeleki timhaka ta ka Yesu Kreste, hikokwalaho ka yini a focusa ngopfu eka the Old Testament? Because the sermon was about Jesus Christ, loyi ku endliwaka kereke ya Xikreste hi vito ra yena. A swi ta olova swinene ku va a sungula ka ku velekiwa, ka ku fa, ka ku pfuka na ku tlhandlukela tilweni ka Yesu Kreste. But why Petro a sungula le ndzhaku ka Old Testament? Hambiloko wu ri ntiyiso leswaku Petro a chumayelela Vayuda, hambiloko ku ri ntiyiso leswaku Petro a vulavula na vanhu lava twisisaka swinene the Hebrew Bible, Old Testament from Genesis to Malachi, the Hebrew Bible. Swi na nkoka ku twisisa na leswaku the gospel ya Yesu Kreste a yi tanga emisaveni from a vacuum. No, rito ra Yesu Kreste ri te emisaveni ri sukela kwale centuries ago, loko Xikwembu xi ri karhi xi prepare vanhu va xona va Israyele ku va va twisisa timhaka ta Yesu Kreste loyi a nga tata. Se a swi ri na nkoka eka Petro ku va a sungula ka Old Testament ku komba vanhu leswaku Yesu loko vulavulaka hi yena namuntlha, vaprofeta lavo rhanga va ke va vulavula hi yena. A swi ngo va leswaku the New Testament hi yona ntsena a va ta yi twisisa ku olova, kambe a swi lava leswaku va twisisa timhaka ta Yesu Kreste lomu a taka hi kona. Ku na timhaka leti a ti vulaka Petro. Allow me, ladies and gentlemen, to dwell much aka timhaka ta Joel 2 verse 28 from the New International Version. The day of the Lord, verse 28, you go, and afterwards I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions. Ni pfumeleleni ni vulavula hi sentence ya leswi ni swi hlayeke. Pour out my spirit on all people. Doesn't matter leswaku u ta u huma hi kwihi, a swi na mhaka leswaku u tswaleriwe aka ndyangu wihi, u huma ka background ya njhani ya ka n'wina. Mari rito ra Xikwembu hi minkarhi ya makumu ndzi ta chela moya wa mina ehenhla ka nyama hinkwayo, ehenhla ka vanhu hinkwavo, leswaku na lavaya va ku ka va nga tiveki, na lavaya va kuma emindyangwini ya ku solekana, na lavaya va ku huma ematikweni ya ka ya nga nyawuli, na vona hi minkarhi ya makumu xi ri Xikwembu ndzi ta chela moya wa mina ehenhla ka vona, va ta kota ku sungula ku vulavula evangeli ya Yesu Kreste. Xa vumbirhi, here your sons and daughters will prophesy. Mativa mhaka ya vaprofeta, mhaka ya vuprofeta yi confuse vanhu, yi confuse tiko, yi confuse na vukhongeri namuntlha. What is a prophet? A prophet is a person who stands between God and his people. A prophet is a person loyi a tekaka message wu huma eka Xikwembu a wu yisa eka vanhu, a byela vanhu leswi Xikwembu xi lavaka swona hi vutomi bya vona. Muprofeta ntirho wa yena i ku hundzisa mahungu ntsena lama humaka ka Xikwembu a ma yisa eka vanhu va Xikwembu. U byela vanhu leswi Xikwembu xi lavaka leswaku va endla swona. Muprofeta a nga susumetiwi hikuva a lava swin'wana eka vanhu lava a vulavulaka na vona rito ra Xikwembu. Muprofeta a nga susumetiwi hikuva a lava timhaka to karhi eka vanhu.
Muprofeta hi xitalo a hi munhu loyi a rhandziwaka ngopfu hi vanhu, hikuva minkarhi yo tala mahungu lawa va vulavulaka a hi wona lawa vanhu va lavaka ku twa wona, kambe i mahungu lawa Xikwembu xi lavaka vanhu va twa wona. Ene leswi swi endla muprofeta a nga rhandziwi. Hlayani kahle Bibele, mi ni komba ka vaprofeta lava va nga kona eBibeleni loyi a rhandziwa ngopfu hi vanhu. Mi ta swi vona leswaku vaprofeta hinkwavo lava nga kona eBibeleni eka Old Testament a va zanga va rhandziwa hi vanhu, hi mhaka ya ku a va yimela timhaka ta Xikwembu. Lava n'wina vo taleriwa hi vanhu va ndhawutisa. On that note, no navela leswaku mi cheka vaprofeta va n'wina, mi va languta loko ku ri leswaku leswi va swi vulavulaka hi leswi swi endlaka n'wina mi va rhandza, mi va languta kahle. Lava humaka ka Xikwembu vaprofeta va vulavula timhaka ta ka Xikwembu, and a hi tona leti vanhu va lavaka ku twa tona, therefore a va rhandziwi ngopfu hi vanhu. Vutisani Yeremiya, vutisani Isaya, vutisani Malakiya, va vutiseni hinkwavo vaprofeta, mi ta swi vona leswaku ku hava loyi a rhandziwa hi vanhu vo tala. Moni swi tshika kwalaho. Line ya vunharhu, your young man will see visions. Ku laveka majaha na tintombi lava nga ta vona swivono swa ku aka kereke ya Xikwembu, swa ku tirha mintirho ya Xikwembu. Xivono i xilo lexi nga riki ku humeleleni hi nkarhi wolowo, hi leswi munhu a swi vonaka swi nga ta humelela in future. Se ku laveka lavatsongo va nga ta hanya ku ya fikelela that future, leswaku va kota ku vona swilo leswi nga ta humelela na leswi va swi lavisaka xiswona. Ku laveka majaha na vanhwana lava nga tiyela entirhweni wa Xikwembu, va ta kota ku yimela timhaka ta Xikwembu. Va tlhela vajaha na vanhwana lava va languta kahle switepisi leswi va swi khandziyaka loko va ya ehenhla, hambiloko kun'wana swi tsekatseka, hikuva lavaya va khale ku ri vona va nga swi aka, matimba se na ku hela ya herile. Mara ku laveka majaha na vanhwana lava nga ta appreciate mintirho leyinene leyi lavaya va nga aka switepisi leswiya swa ku tsekatseka va nga ti karhatela ku endla swona, leswaku namuntlha kereke na rito ra Xikwembu ri va lomu ri nga kona. A swi lo olova ku va hi tikuma hi ri laha hi nga kona. A swi lo olova ku va kereke yi va lomu yi nga kona namuntlha. Ku na vanhu lava nga ti karhata, nkarhi wun'wana na matimba a va ha ri na wona ya ku yisa mahlweni leswi va nga swi vona. Xitsonga xi ku rihlampfu lerintshwa ri tiya hi le ra khale, kasi na rihlampfu le ra khale ri tiya hi lerintshwa. In other words, we need one another. If not, le ra khale ri to dyiwa hi muhlwa, ri zeriwa, ri tifela, loko lerintshwa ri karhi ri onha, ntirho wa Xikwembu wu onhaka worse. We need one another, old and new. Hi yo mhaka u ri muprofeta Joel, your old man will dream dreams. Loko lavantshwa va ri karhi va vona swivono, your old man will dream dreams. Vona va ta lorha milorho. Leswaku vona a va ha voni swa future ni, vo lorha kunene milorho ya leswi va nga swi vona khale swi ri vision back then. Namuntlha swi hundzuka milorho eka vona, swin'wana va swi fikelerile, swin'wana va swi fikelelanga. We need one another. Number 3, Petro, he points out their sins. Uri, verse 23, this man was handed over to you by God's deliberate plan and foreknowledge. And you, with the help of the wicked man, you put him to death by nailing him to the cross. Wanuna loyi
u nyiketiwe hi Xikwembu hi mavomu emahlweni ka n'wina, mara n'wina na vanhu lavo solekana na vanhu lavo kala ku pfumela mi n'wi dlele mi n'wi vamba exihambanweni. Petro makwerhu u va komba vudyoho bya vona. Matwa minkarhi leyo tala vadyondzisi va rito ra Xikwembu a va lavi ku vulavula swidyoho swa vanhu, va chava hikuva vanhu hambiloko va nga endli swona va lava ku bambeteriwa, hambiloko va ri karhi va onha entirhweni wa Xikwembu va lava ku bambeteriwa. Mara Petro u vulavula ntiyiso a ku n'wina mi lo n'wi vamba mi n'wi dlaya Yesu Kreste. Maybe Petro was too harsh by pointing out the people's sins and its consequences. Nkarhi wun'wanyana dyondzo ya yena a yi ta endla leswaku va nga ha n'wi yingiseli ku ya emahlweni. Kumbexani a fanele Petro a lo tshama a ve positive, a vulavula ntsena hi leswi Yesu Kreste a va rhandzisaka swona vanhu va yena ku ze a ya va fela exihambanweni. Mara Petro u hi dyondza leswaku unless vanhu va twisisa leswaku rito ra Xikwembu i ncini, va fanele va twisisa leswaku xidyoho i ncini ku sungula. Leswaku vanhu va ta twisisa leswaku gospel of Jesus Christ i ncini evuton'wini bya vona, they need to understand what sin is. Ku ponisiwa salvation yi ta hi ku amukela ka hina leswaku hi vadyohi. Hikuva vito ra Yesu Kreste ri vula ntsena muponisi. Loko hina hi amukela leswaku hi vadyohi, rito ra Yesu Kreste loyi hi n'wi amukelaka vito ra yena ri vulaka muponisi u kota ku hi ponisa. Matthew 1 verse 21 u ri, loko vanhu va mina va nga swi tivi leswaku vona i vadyohi na leswaku desperately va lava tintswalo ta Xikwembu ku va ponisa, it won't be clear why they need Jesus at first place. Petro u pointa out their sins. Shavumune number 4. He does not preach about the sola fidelia, only faith. Tintswalo ntsena. A ku n'wina mi ponisiwa hi tintswalo ta Xikwembu, i tintswalo ta Xikwembu leti mi poniseke hi mhaka ya ku pfumela. A nga vulavuli hi tintswalo Petro, hikuva a lava leswaku va yingiseri lava endzhaku ka loko va twile leswaku Xikwembu xi va ponisa hi mhaka ku va va amukela leswaku vona i vadyohi, va amukela leswaku Yesu Kreste u file a fela vona, va amukela leswaku Yesu Kreste u pfukile ekufeni u tlhandlukele le tilweni. Rito ra Xikwembu, when the people heard this, they were cut to their heart and said to Peter and other apostles, brothers, what shall we do? Endzhaku ka ku byeriwa leswaku n'wina mi vadyohi mi lo n'wi dlaya Yesu Kreste, hi va vona va handzula hi ri Bibele, va handzula timbilu ta vona hi marito man'wana, va twa ku vava endzeni ka vona, va ze va vutisa va apostola Petro na lavan'wana va ku hi nga endla yini leswaku hi ponisiwa. Petro u va nyika nhlamulo directly so u ri, repent and be baptized, every one of you, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Eka verse 38. U va byela swilo swimbirhi ntsena. Repent, hundzukani, cincani eka mahanyelo ya n'wina ya khale, turn away from your sins, be baptized. It does not simply tell them just to have faith. His gospel is not about sola fide. No, it's not only faith, but he wants them to turn away from their sins and be baptized
in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Shabutlanu, number 5. He warns them. Wabalaya. He warns them. Endzhaku ka loko a byerile leswi va faneleke ku endla swona. He pleaded with them, save yourself from this corrupt generation. Chapter 2, verse 40. Tiponiseni eka tiko lero biha. Tiponiseni eka vanhu va ku kanganyisa. Tiponiseni eka minkarhi leyi hanyaka ka yona laha vanhu va nga ambala madzovo ya tinyimpfu kasi I timhisi leti bvanyangetaka. U ri tiponiseni eka vanhu volavo. Mativa, Lord, the very same nature of faith demands that every person has full freedom with regards to choosing or rejecting the gospel. That does not mean that there aren't consequences one way or the other. Sin is serious and will send a person to hell. Petro anga heti na nkarhi wo tala leswaku a ringeta ku wina vanhu lava hi ku va byela how great they are. Petro u nghena emhakeni a va byela ntiyiso leswaku the world that we live in is fallen apart. The life of Christ calls us to the life that Christ is calling us to is radical. Loko u hanya hi ndlela leyi lavo tala va hanyaka hi yona, loko u famba hi ndlela leyi lavo tala va fambaka hi yona, loko u landzelela laha lavo tala va yaka kona, you are probably in the wrong track. Rather, tanihileswi Petro a chumayelaka hi kona, save yourself from this corrupt generation that we are living in. Our world today is corrupt, and you need to save yourself from it. Lastly, number 6, 3,000 people were converted on this day. Hambiloko Petro a ri karhi a chumayela rito ra Xikwembu eka vanhu lava nga pfumeleki, a khota eka Old Testament, a va komba swidyoho swa vona, a va byela leswaku va hundzuka. Hambiloko ematshan'weni ya ku vula leswaku even though Peter was interrupting unbelievers, hi nga tirhisa ntsena rito ra leswaku because of Peter's action of interrupting believers, 3,000 people repented on that day. They were baptized by the power of the Holy Spirit. Risimu ra 92. Tana moya wo saseka u ta tshama eka hina. Happy birthday kereke ya Xikreste. Amen.